Қазақстанның халық жазушысы, мемлекет және қоғам қайраткері, ақын Фариза Оңғарсынова 80 жаста. Осыған орай, 11 желтоқсан сағат 9:00-де Арман жастар орталығында Фариза Оңғарсынованың шығармашылығына арналған «Поэзия падишасы Фариза» көркем сөз оқу шеберлерінің облыстық байқауы. Сағат 10:00-де Ақтау қалалық нөмірі 29 орта мектепке Фариза Оңғарсынованың есімі беріліп тақта орнатылады. Сағат 16:00-де Мұрат Өскінбаев атындағы облыстық филармонияда «Қыз ғұмыр» атты концерт. Сағат 19:00-де Нұрмұхан Жантөрин атындағы музыкалық драма театрында Фариза мен Мұқағали спектакль өтеді. Келем деушілерге есік ашық.